Jotono lamsogo Y Kokborok Story channel o. Puilano kaisa kok, hamjakma o bisas khainani belai no kirima sisa. Tangwi hinkhai khoroksa Biswanath Tripura chwla, bo khoroksa Jinaria bwkhakni bwrwi Bindiya Debbarma bai hamjagwi tonglaimani, hamjagwino o bwrwino tubukha, phiyaba tak hamjagwi bwrwino tubumani, hamjagwi tubukha ta o bwrwi pori tongkha do. Haiphano o bwkrasong bo bongni rang baino pori tonio bahamjwkno. Mani kaijakya kho, mani haiphano kaijakma bai baksano ta. Haiphano tabuk hwnkhe o Bindiya Debbarma kharwi thangkha 4 bosorni ulo. Abo hairokno nugwi ekdom hamjaknairok phano kirikha. O hamjakma o bisas khaimani kok ya hinmani kok ta. Abagwino sao ta. Duniya tamo wngbaikha saimaliya, sindal bwrwi mankhe nugwi tongsio. Mani o jaga jotono saya do. Khoroksa khuruksu bwrwi kaham bo tongo ta, mani baksa bwrwi sindal tongma bagwi tei kubuni bwrwino bo bisas khainani ekdom kirio hinmani kok si, abo khani kok kubuino samani si do norokno. Abagwino sao ta, atwi bwrwi sindalno hwnkhe ekdom nasigwi nasik panse maio, bwmtwi bwrwi ba bole khoroksa bai satwi phal wngjaya jat bwrwi. Hinkhe ba aswk nwng hamjakya hinkhe ba puila jora ta phaidi babai, nwng je muchungtwi sikla tongtwi nwng bui bai tongwi tong, tamgwi tong, sajak lari tong, khibwi da tong, abo samya bwle, nwng je tongtwi phalwi tongmaya rwbai sikla jora bono, nwng kaijakya jat si hinkhe, aboni kheno tongna nango ta, kwswk kaijakya hinkhe bo, tei tamo sana bono, abo haino ma sanai bwle, hikhe diba? So hinkhe tabukni bagwi video aswk jora twi nang sito, malai phinai norok bai next video o. Channel no kwtal wngwi tong hai ba channel no subscribe khlai paidi ta, tangwi hinkhe obo hai video daily norok regular manani bagwi. Abswkno.